Hello viewers, sobke welcome kuri ase. Aji moikhan yate union laga kam kurina ase. To moikhan kam kura laga highlight olop apni khan ke dikhai dibo. Kina kina kam jai ase. Itya sabi, moi etu khuri karne bukhi ase. So, I'll show you what we are doing here. Itya aman Tizit area laga inter village tournament. Tate Tizit area te kiman jon ase, kiman village ase, sob jama kurina football aro dusra games khan bishi kheli ase. Indoor games, outdoor games. To tate maybe 1 week na kiman ena loi. Etu major te use kuri laga khuri, ration pani khan na, etu ready kuri ase. Aru moi piche te aste aste dikhai dibo de. Yate bhuini ekta ase. Kina bhari, bhari ase na nai? Aji tai la birthday ase na? Ki khilabole ase? Malik ko. Sabi de, malik ko maa ho jabe. Maa matlab najane wala hai. Kiman kilo hobo? Chemkai jaga hobo. Tai la naam toh Chemkai ase de. Confuse khabole kam nai. Here, Mister Raju is coming again. Ki khabo? Ai. Etia chokra khan laga jaga te sabo. Ghas khan kina kati ase machine pra. Ajikali toh bishi manu pra jani ase ghas khan toh machine pra kina kina kate, ki machine use kore, kina tel dhale, kina cholai, etu khan sob jane. Hoile bi koina takhan la video, takhan laga kam bi olop include kuri dibo. Sai thakibi, skip nakuri na. Sabi, mota maiki nai de kam de. Dukh pai ase. Sabi toh. Ena kuribo lage. Jai thakibi de. Aibo. Sabi, khuri khan bi yate jama kurina ase. Piche te etu khan bi lobole ase. Main road pra toh bishi dur ase. Niche te jai kena loi ase. Upai nai. Yeah. Sabi toh. Iman halka para uthai ase tai toh. Ekta hat para uthai sabi na. Are. Ekta hat para uthai na dikhai toh. Oh, video. Paribo, paribo.